sisaliku teki viljetab jälje, kuigi seda me ei näe. Iga mõte, mis tuleb ja läheb, jääb kuhi alles, mis sa naeratades kinkisid, võib kunagi otsa saada. Aga naeratus jää. Aga naeratus jää. Rõm, mida sa kinni püüda ei tehadud, jääb igavesti ootama. Isegi ütlemata jäänud sõnad on mõttes öeldud ja kuhugi tallele pandud, kuidas muidu meie lühikeste päevade arv saab täita ajaretud salve, kuidas muidu üks ainus silma pilk võib kivi paigalt veereta, see mis sa naeratades kinkisi saada. Aga naeratus jääb. Aga naeratus jääb. See, kellele on vähe antud, kannab seda oma südame kohal. See, kellele palju antud, villab kõik käest maha. See, mis sa naeratades kinkisid,